الحمد لله رب العالمين، معز عباده المؤمنين، وناصر أوليائه المتقين، يحب المحسنين وهو يتولى الصالحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على هديهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، إن الله تعالى خلق الخلق وأتقنه وأحسنه. Allahu Taala mokhlukore foida gorí bicí cúndor goríyore foida goijjé. Yián hoi fare itaralla ki nafa óibo de, ki faida óibo de. Azza wa Jal nofsore fak goríballa tawajjuh diyé, قد أفلح من زكاها. Kiyá, honó kamiyabi nái bondalla nofsore zodi fak no goré de óile. Heros goron keéngorí islah goríbo, tobiyotore keéngorí bodolibo, beháre Allar taatore keéngorí fit goríbo, akhlak zin burai asé, bad akhlak inore keéngorí eri dibo. ومتى أراد المرء, ze honó októr mazé insane sa, kolbore taqwa loi fit goríballa, yiánor ikká sobor goré, kócic goré, فإن للشهوات واللذات سلطانا. Yián zana forer, moza de cahwot in galeb ó, kolbor mazé tamakkun ó, eri dite taklif ó, mocakkot ó, inottu keéngorí khalas óibo? Edún taklif óliyo, Allare dhor óiya, Allar mazé ibare basa, hedayot de. Allar ikká tawajjuh óile, Allattú modot saile, Allar modot de. Allar uore borosa raile, Allahu Jalla wa Ala ibar nofsore islah gore. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Zodi kessú duk óliyo, taklif óliyo, zinor ador foida óiye hórafor, héndilla bad akhlaki sayya adat, in eri dite taklif ó de hon októt, zodi ibar moksod geirullah táke de óile. Zodi iba moksod sacca óiye de óile, háles gorí, kolbottu eri diballa, Allar razamandi faiballa, iba taklif foila failiyo cúruttu, yáni iballa buli er imtihan. Iba sacca ne eri donor mazé naki misa. Sobor goille taklifot, e taklifin moza loiyore tabdil. Taat, halawat at-taa, ebadotor moza loi tabdil ói zagói. Zeto hórafor ikká rogbot bicí tá, nofsó hórafi goitte ikká tawajjuh de, yián eri don ajor boro. Ajor dhebol, ziyánor mazé nofsore mujahada gora fore sis eri dite. Yáttu aró boro óiye de Allar ikká touba goron. Maasi zunubore eri don, zedún hóraf ham asé inore cúri don. Allahu Taala hoór, إلا من تاب. Ze Allar ikká touba gore, iman ane, amal saleh gore, ibar gunare maf gori di fela, sowab loiyore tabdil gore. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde, hadise qudsit, honó uggwá bandaye zodi ekkán hóraf ham goittó sa, Allah no lekibo, zetún foijjonto no gore. Goijjé de óile, zettór goijjé ettór lekibo. Zodi eri diyé de óile hóraf ham Allalla buliyore, Allahu subhanahu wa taala iballa sowab lekibo. Nusus Quran hadisor duara buza zadde, ze honó zone Allahu taalalla honó ekkán sis eri diyé, Allar ziyán amor goijjé yiánore muúntu rakí faijjé, Allalla buliyore Allar mazé ibare bála bodola dibo. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde, tuñí honó ekkán ham eri diyé de óile, Allar saiyore, Allar tuáñre behtor dibo. Arek hadisot hoódde, إلا بدلك الله, tuáñre bodoli dibo de, yáttu aró behtor loiyore. Muminor cán taqware dórita. Aherot baki táke de yiánore muúntu de, duniyai fana ói zaibo de yiánor age de aherotore. Tóile eri de de Allar rezamandi faiballa. Rogbot ki Allar bodola dibo de yián. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde, zattu kúci la, ahérotor mazé Allar bokcíc dibo de córab, íbaye duniyar córab há eri di félo. Zattú ahérotor mazé recem harir finto mone hoó, íbaye duniyar mazé eri do. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam arek hádis hoódde, íballa buli ere jonnotor cúru zaga, zibáye hoijja fasad eri diye. Uibálla bóliyore jonnotor mazé zibá zúthare eri diyé, mockari óile uddá. Arek hádisot hoódde ze honó zone guccáre bordac gorí táikke íbaye, yián ziyán saá yián goríbottú fareró, Allahu tabarak wa taala bonda íbare maincór muúntu kiyamotor din dhahaiyóre ektiyar dibou ze honó uggúa hurul ain íbattú mone hoó íbare loibolla. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde ze honó zon duniya yíanor mazé libas eri diyé, cúhrotor libas, tawadu goríyore, íbaye finí farer, kiyamotor din tamam moklukor muúntu Allar mazé íbare ektiyar dibou. Hulal, cúndoijja imani hulal libas finíbolla. Tóile sunan Allah, Allar nizam, Allar kaida óilde córiyot, ze honó zon honó ekkán sis Allalla eri diyé dé óile, Allahu jalla wa ala íbare bála bodola dibou, íbattú fót óiye dé yíanor afsus no laibou. Ze honó zone cirik eri diyé, naformani eri diyé, Allahu subhanahu wa taalar ikká ruju ói, Allalla hális gorí íbaye kolbot itminan faibou. Akol íbar sáf táibou, fikir bála táibou, nofs cúndor óibou, íbar ahér anjam bála óibou. Íballa bóliyore bucra, hóbor bála, duniyaitu ahérototu. Ze honó zon, من ترك التكالب على حطام الدنيا الفانية. Duniyai dhufi toón, duniyai zibbat doón, duniyar mozare eri diyé dé óile, ahérotor ikká sai, Allahu jalla wa ala íbare ahéroto der, duniyai íbar fisé aibou. Endilla ze honó zone cók cubar sis eri diyé, ziyán yakin hálal asé yián dóri táikki, hafiyat, tijarotot, Allahu subhanahu wa taala íbare cubattú basaibou, háramottú basaibou, cók cubattú íbar dinore hefazotor mazé raibou. Ze honó zon ترك طلب الشهرة وحب الظهور, maincór muúntu cúhurot on, mochúr on, zahér on, yián eri diyé, Allar mazé íbar cán bulon óibou, bulon raibou, íbar nam baki raibou, íbare maincór dilor mazé ador dibou. Endilla zedún sis Allar mazé eri dito hoiyé, ín beggún Allar sai eri dile, Allahu jalla wa ala bodola dibou. Endilla elóm, elóm hoóde yíanore zetóto don, zetóto foron, zedún manúic yíanor duara hédayot faiyé, bokílai nogoron, elóm loi bokílai zodi eri diyé dé óile, maincóre cíkaiyé duk goríyore, goflotottú seton goijjé, zedún maincé íbar dukkór duara hédayot faiyé, Allahu jalla wa ala íbare bodola dibou. Íbare uñsol dorojar mazé foóñsaibou. Endilla ze honó zon hozzo loiyé, hozzo ín fuñsibálla kucíc goijjé, yíanor mazé sobor bordac goijjé, Allahu tabarak wa taala modot goríbou hozzo ínore fuñsaibálla. ومن ترك المغالاة في المهور, moórana, bec dóron, maincór muúntu cúhurot faibálla yían eri diyé, Allaré sai, Allahu subhanahu wa taala ítarar biyadalare asán goríbou. Mofsadattú basaibou, nuksanittú borhot dibou ítarar biyadalar mazé. ومن ترك أخذ العوض عند مخالفته لامرأته ولم يطالبها بما أعطاها من مهر. Ze honó zon endilla sári félaileyó, moórana tolob nógoré, Allar waste sai, أثيب على ذلك, yían loiyóre bodola dibou. Ze honó zone kibirore eri diyé, tawaduolla, Allahu subhanahu wa taala íbare uñsolor mazé tulibou. Ze honó zon ترك اللغو في الكلام, faltu hotá eri diyé, Allahu jalla wa ala íbare najat dibou kiyamotor din. E kaida yían, endilla icke cóitani eri diyé, Allar mazé íbare imanor lozzot dibou. Háram sis fúna eri diyé, Allar mazé íbare bála loi, zikir loi, Kuranor lozzot íbar dilor mazé dibou. E kaida yían boro azim kaida. Ze honó zone Allalla honó ekkán sis eri diyé dé óile, Allaré sai, Allar rozamondi sai, Allar mazé íbare behtor bodola dibou duniyaitu ahérototu. Hínor dolil Kuran hádisot bicí. Só, Suleiman alaihissalamore gúñra zettót mocgul goijjé Allar zikirottú, e gúñra íba kurban di félaiye, Allahu jalla wa ala íbare boiyar diyé sér goríbolla. Endilla Yusuf alaihissalam zettót maasiyot, buraittú dure táikke, burai eri diyé, Allahu azza wa jal hottór izzot, hottór mulkiyot, hottór cánti diyé. Dile muhajirin, tará hijrot gorí mal o doulot eri diyé, bou fuain, ítara zomin, nizor zaga zomin eri diyóre zettót Modinat hijrot goijjé. Allahu jalla wa ala tarare hondilla bodola diyé só. Hoddinor bútore tarare duniyai zominor maze tomkin diyé, izzot diyé, badcáhiyot diyé. Al-iwad min Allahi ta'ala. Allar maze bodola doiya. Wal khalfu a'zam, bodola dibo de yián beci boro. Óito fare duniyair maze bodola dibo. En no de ki, sóge dehe de endilla mal o doulot. Allahu azza wa jal bodola dibo de dhoóñr bodolar bútore al-unsu billah, Allar ador, Allar muhabbot, kolbor itminan, Allar zikir loi, iba razamondi hásil goron, ma yafuqu jami'a lazzati dunya. Duniyar zedún moza asé, beggúnottú aró moza óiye de munajat Allah, Allar taat, Allar razamondi. Allar maze bodola de de ere bútore kessú ahéri, bandalla ahérotolla rai de. Ahérotor maze fayusabu bi fil akhirah, wa hadha a'zam, yián beci boro. Duniyar zedún sis asé, hono sis no, hono zarra borabor no óibo jonnotor. Etolla taqwa wala hono forba no gore. Alladhi yanalu fid dunya, duniyat fade yiánor hono forba no gore. Ibar ham, ibar fikir, ahéri moksod, ahérotor maze ki bodola faibo yiánor babote. Wa mimma yujdaru dhikruhu. Tóile eri donor maze ma yatrukul abdu lillah, Allalla eri de de ere bútore hono dinor sis eri done no. Dinor ebadot, dari haçon, noóile iba bazu lamba goron, oinno hono sis, dinottú ekkán ekkán sis sunnot eri don, yiánor bodola bala no, yián nuksan, yián khasara. Ali radiyallahu anhu hoiye, la yatrukunna shay'an min dinihim. Dinor sis eri no diba, yiánot islah nai, yiánor maze nuksan, yiánor maze cor. Afalam ya'ni lana, tóile añárattú keén gora foribo? Saiyóre, duniyawi sis, Allar razamandilla eri don, Allar maze yiánot bodola dibo de. Mustash'irin at-ta'abbud athna dhalik. Eri de diya, eri de diyan iman, Allalla qurba ebadot gorí, bala niyote ikhlas gorí. Yián riyalla no, maincóre fúnaiballa no. Wa ma as'ada man sadaq. Ze sacca gorí ere muamala gorí Allalla, nizor nofsor hóahicore eri di, Allar taatolla kucíc gorí, gunáre eri di, Allar magfirotolla, Allar razamandilla, ibaye moza faibo. Eri dite Allar bodolar ikká arzu, rogbot raibo, ibare Allar maze bodola dibo de. Allahu jalla wa ala añárar halotor islah gorouk, duniyar maicár maze cánti gorí táiballa, añárar dinor maze sabit táiballa añárare toufik douk. Allahu subhanahu wa taala añáralla bala boro banouk, zibaye musulman Islamolla nafasa. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.